Kedamtang Phre niphai 10 arni Diphu rongsopi Diphu Club along sorkar pen monsam alamdon kachetok song throk risim kangtang ke-ot asong asong japo atum aphan KSA Biswanath District Committee atum pen karcho asai kedengpon. KSA Biswanath District Committee amaiphu Arun Phangcho patirpiponsi bang 150 sose klembangphu bangphi atum chetodunsi bangso karcho amei along lamdon kachetok risim kangtang ke-ot song throk asong japo atum aphan Karbi apoho pen karcho padoponlo. Laso ahut lamdon along kedo angkung tin ason kosonsi kapachunpon thekjima aphuthak lamdon kachetok asong japo atum pen than pachinipon. Hala pusong Bijil Ingti Kathar pherangke atum athengno kaningje ateng ke lamdon kachetok along inglong a-district hini pen angtan thoi ahavar kedo a-Karbi atum aphan ta clause 3.5 pen 3.6 along avarsai piponlo. Laso atengsi thoi along kedo a-Karbi arat atum aphan ta ST ajakong kapalong pidunji aphan nelitum ta arpu do. Lapen Karbi Welfare Autonomous Council keseng pipon pensi thoi along kedo a-Karbi atum aphan pachingthurpon unji pusi ningjepon. এইটো আমাৰ যিটো একৰ্ড হৈছে, তাতে close number 3.5 আৰু 3.6, তাতে স্পষ্টকৈ লিখা আছে, প্লেইনছৰ কাৰ্বিসকলৰ কাৰণে ST ষ্টেটাছটো গ্ৰাণ্ট কৰি দিয়া হ'ব। ভাৰত চৰকাৰৰ এতিয়া 125, এইটো ভাৰতীয় সংবিধানৰ সংশোধন হ'ব, তাতে এইটো ইনক্লুড কৰা হ'ব। আৰু প্লেইনছৰ, কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওৰ বাহিৰৰ কাৰ্বিসকলৰ কাৰণে কাৰ্বি welfare autonomous council এইটো গঠন কৰা হ'ব। আমাৰ যিটো প্লেইনছৰ কাৰ্বিসকলৰ যিবিলাক ডেভেলপমেণ্ট আৰু অন্যান্য সুবিধা পাবৰ কাৰণে এইটো গঠন কৰি দিয়া হ'ব। আৰু আমি ইয়াত এটা হেৰি কৰিছোঁ, এটা মানে আশা এটা কৰিছোঁ যে আমাৰ হেৰি, কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা Karbi people living other than two hills district, সেই কথাটো লৈ মানে আমাৰ হেৰি 3.5 আৰু 3.6ত যিটো লিখা আছে ক্লজত, সেইটো আমাৰ এই, আমাৰ কাৰণে ইমপ্লিমেণ্ট কৰি দিলে ভাল হয় বুলি আমি এটা আশা কৰোঁ। News report, Longsodar Engti, Karbi Anglong Live.